Bueno amigos, en este video tenemos la reparación de esta caladora de la marca DeWalt. Entonces vamos a primero revisarla completamente y pues vamos a pasar a desarmarla. Removemos estos tres tornillos. En esta parte revisamos que el interruptor no tenga ningún problema y que la conexión eléctrica pues esté en buenas condiciones, es decir, que no haya ningún falso contacto o que el cable esté dañado. Aquí, como pueden ver, con ayuda de un multímetro checamos la continuidad de cada punta del cable.